Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон азӕй-азмӕ ӕнӕцухӕй бӕрӕг цӕуы Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты клуб Къостайы фӕлгӕтты банысангонд бӕрӕгбон ирон адӕмы зынгзӕрдӕ фырт Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бонмӕ ӕрбамбырд сты ирон филологи ӕмӕ райдиан ахуырады методикӕ ӕмӕ педагогикӕйы факультеты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ, журналистикӕйы дӕсныйады студенттӕ, афтӕ ма республикӕйы дзыллон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттӕ. Ирон литературӕйы кафедрӕйы гӕс профессор Плиты Гацыр бӕстон ныхас ӕркодта Къостайы алывӕрсыг курдиатыл, йӕ миддунейы ӕгӕрон авналӕнтыл. Мӕ ректоратон арфӕтӕ кӕны Къостайы гуырӕнбон уабон. Мӕ хауи номӕй цӕмӕй алцидӕр рӕсугъд дзӕбӕх уа Къоста цӕмӕ бӕллыди, уыдон нӕ къухы уой кӕддӕриддӕр. Мадзал уагъд цӕуы ректорат ӕмӕ ирон литературӕйы кафедрӕйы фӕлгӕтты. Кӕй зӕгъын хъӕуы, организацийӕн кӕддӕриддӕр хистӕр дзуапдӕттӕг ӕмӕ ацы хъуыддӕгты ирондзинады кӕддӕриддӕр махӕн нӕ ректор нӕ фарсмӕ вӕййы. Фарн дугъдисӕгтӕ сарӕзтам дыууӕ хатты Дзӕуӕджыхъӕуы уыдыстӕм студенттӕ, лектортӕ экскурси ӕмӕ иннӕ стыр балц та уыди Лабӕмӕ. Нӕхъӕн дыууӕ боны дӕргъы. Абайты Васо алы аз дӕр йӕ улӕфты рӕстӕджы цыди Ирыстонмӕ, фӕлӕ Дзӕуӕджыхъӕуы иу хсӕв фылдӕр никуы баззади, дӕр йӕ бонтӕ ӕрвыста Хуссар Иры. Йӕ юбилейтӕ иу рӕстӕджы нӕ фыццаг профессортӕ иу Гаврилов Сослан йӕ раныхасы Уасомӕ дзуры: Уасо, ды дӕ ирон адӕмы хур. Мӕхӕдӕг дӕр уымыдта кӕйдӕр загъдау. Уасо ныхасы куы раздӕр афтӕ Сослан, бузныг, фӕлӕ рӕдийыс. Ирон адӕмӕн ис иу хурмӕ уый у Къоста. Уыцы бирӕ цыдӕртӕ загъта, фӕлӕ ма загъта афтӕ дӕр: Уӕллагмӕ Хуыцаумӕ рӕстдзинӕдтӕ нӕй. Ме загъта, ыстайазил куы сыххӕсти, гъеуӕд. Уымӕ рӕстдзинӕдтӕ куы уаид, уӕд мастӕй ссӕдз Къостайӕн радтаид. Намаз дӕр Къостаимӕ базонгӕ уыдаин. Мӕ ма Къостайӕн бантыстаид истытӕ ныффыссын. Кӕс-ма, Къоста фӕцарди цал азы? 47 азы. Мӕн цы федта цардӕй маст, ӕфхӕрд, скъӕрӕнтӕ. О. Уымӕ кӕсӕны хъӕуы Уасо хӕйбӕрц егъау аргъ кодта Къоста ӕмӕ йын йӕ царды бонтӕй дӕр лӕвӕрдта. Ирон литературӕйы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Куыдзеты Иринӕ цымыдисон цаутӕ ӕрхаста генийы музӕты тыххӕй. Хетӕджы-фырты аудгӕ ахаст сылгоймагмӕ ирдӕй разынд йӕ раныхасы. Къостайы музӕты тыххӕй, ома Къоста ӕмӕ сылгоймӕгтӕ йӕ царды. Уыдонӕй фыццаджыдӕр зӕгъгӕ скъолайы программӕйӕн зындгонд у чи? Цӕлыккаты Аннӕ. Гӕрыстӕмӕй акростих, зӕгъгӕ, поэмӕ Фатимӕйӕн дӕр цы номарӕн сарӕзта код Анна, мӕ фӕдыл цу, зӕгъгӕ. Дарддӕр, кӕдӕй тынг уарзта, зӕгъгӕ, уӕддӕр ын цы баиу кӕнын нӕ бантыст, цӕмӕ цӕй тыххӕй, зӕгъгӕ, Къостайӕн ныфс цӕмӕй бавӕрдтаид, ахӕмӕй йӕ къухы цы ницы уыд, цы йын хъуамӕ баныфс ӕвӕрдтаид, хӕдзӕрттӕ, стыр бынтӕ, ӕппындӕр нӕ. Базонгӕ сты кӕд, ома Къоста хастӕй куы рцыд, уӕд уыд кӕм, Пятигорскы. Уыдысты ӕртӕ хойы Юлианна, Елена ӕмӕ Анна. Уыдонӕй сегасы кӕстӕр дӕр уыдис чи Анна. Кӕд тынг йӕ зӕрдӕмӕ цыди, цы? Уӕддӕр ын нӕ бантыст ноджыдӕр ма зӕгъон, цӕмӕ цӕй тыххӕй ирон адӕммӕ баззадис ӕгъдау, куыд хистӕрӕй зӕгъгӕ, лӕппуйӕ дӕр ӕмӕ чызгӕй дӕр, уымӕн йӕ дыууӕ хистӕр хойы нырма бӕстонгонд нӕ уыдысты, ӕмӕ Къоста, зӕгъгӕ, Аннайӕн загътаид, ома мӕ смой кӕн, уый дӕр ын ӕгъдау бар нӕ лӕвӕрдта. Фыццаджы-фыццагдӕр. Къоста цӕры ӕмӕ цӕрдзӕн, цалынмӕ зӕххыл дунейы ирон ӕвзагыл дзурӕг уа, уӕдмӕ. Аив дзырд чи уарзы, чи ӕмбары ӕмӕ фӕлдисонхъом чи у, ахӕм иу адӕймаг уа, уӕдмӕ. Цымыдисон, бирӕвӕрсыг, ӕнӕмӕлгӕ, ахӕм ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ныхӕстӕй ныв кодтой генийы портрет сӕхицӕн студенттӕ дӕр сӕ раныхӕсты. Исчи та исы йӕхимӕ дарӕнтӕ, исчи дын хъары нывондӕн йӕ сӕр. Хонын ӕмбалӕн нӕ фыдбылыз мемӕ, тагъддӕр мӕ балцӕн йӕ фӕстаг кӕрон. Уый фӕндарастӕй куы ссарин ӕз йемӕ, ма фӕфӕсмон кӕн, хӕрзбон у, хӕрзбон. Хетӕгкаты Леуаны фырт Къоста ныууагъта стыр фӕд ирон литературӕйы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ зӕрдӕты дӕр ахсы стыр бынат. 15 октябры уыдис йӕ гуырӕн бон. Нӕ университеты уагъд ӕрцыдис чысыл мадзал, кӕцыйы райстон хайад ӕмӕ дзы бакастӕн йе мдзӕвгӕ Додой.